Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Ɛ banɛ ruac kɛ kui̱ ja̱a̱ni kɛ kui̱ dhɔarin mi ci waŋ. Ɛ dhɔarin cɛ waŋ. Ɛ kɛ jɛn gua̱run waŋ pay benɛ. Ɛ kɛ ruacdan ca lat jɛn go̱r ɛn wä bɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛ mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel nhɔkä jɛ ɛn wä jɛn der jɛ nyuak a nath in kɔ̱kiɛn. Ɛ banɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛ kɛ ɛ go̱r kɔn ban lɛr banɛ kɛ liŋ. Ɛ ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wanɛ nɛ wec ja̱a̱ni kiɛ wec Di̱ŋka, Malual Kɔn Market. Ɛ kä Awil County, ɛ ca lat ɣöö ci dhɔriɛn cɛ waŋ. Ɛ gua̱a̱th ɛ la kɛn ɛ kɔk thi̱n kiɛ la kɛn kuak la kɛn ka kɔk thi̱n. Ɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö cɛ kuakiɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ yio̱w kɛ kuän ti ŋuan, kuakiɛn ti ŋuan cɛ kɛ waŋ rɛy thuɔ̱k ɛmɔ. Kä cɛ duël ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ waŋ. Ɛn ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Bahr el Ghazal. Ɛ kɛn kui̱c kɛn mɛn da̱a̱n a tuɔɔk ɛ dee thur ni kiɛn yɛn kɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ mi tɔt banɛ jɛ lat kɛ kui̱n ɛmɛ kä. Okay. Ɛ ti̱ti̱ kɛ duël, kɛ duël ti̱ti̱ni. Ɛ kɛ duël. Ɛ ti̱ti̱ni ɛ mac nɛn yɛn ɛmɔ. Ɛ nɛmɛ jɛn dhɔriɛn. So ɛ min ci tuɔɔk jɛn ɛ. Ɛ kɛ ruacdan ca lat ɛ wa ni tëë kɔn tëë ci kɛn ɛ nyiŋkiɛn ci kɛn kɛ mac la ji̱ Sudan tëë kɔn tëë ci naan nɛ kä Jazira ɛn ni kɛ gua̱thidan ci Dinka community. Ɛ ci kɛn kuakiɛn ci kɛn kɛ kual. Ɛ kiɛ ci kɛn kɛ ka̱n mëëdan i̱ ci kɛn ŋɛɛny ca South Sudanese ca kɛ näk rɛy wec kä Jazira. So ɛ cu kɛn kuak tɔ̱ cu kɛn kɛ kual. Ɛ kɛn nɛmɛ ɛ mi ŋäc yɛn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ kuakun ti ca kɛ naŋ baŋ kiɛ ca kɛ waŋ baŋ ko ɛn tämɛ. Ɛ kɛn ci first time mɔ bi dhɔriɛn bɛ waŋ, so waŋ ɛn ciaŋ. Ɛ min waŋ ɛ jɛn wa kuak ti kɛn kɛ kual ni kɛ gua̱thidan wa loc Sudani kɛ jɔk. Sudani wa kɛn ti kɛn kɛ wal ti ci kɛn go̱r ni ba nyiŋkiɛn ba kɛ la̱t. Ɛ tëë ca kual kä kɛ ci kɛ yio̱kiɛn ya naŋ, ɛ kuakiɛn ya kual rɛy thuŋni ɛnɔ. Wa jɛn mi la mi waŋ kɛ duël kɛ jɛ mɔ ɛ rɛy wec ɛmɔni. So jɛn cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa cɛ waŋ ɛn ŋän market diɛn kɛɛliw. So kɛ kɛn kui̱ kɛn mi naan lɛr rɔɔdɛ jɛ duni ɣöö mɛn ci kɛn lat ɛ kɛn dɔ̱ŋ dee ra ɣöö kɛ kui̱ kuaŋ ti kɛn tëë kɔn tëë ca naŋ. So nɛy ti ci kuakiɛn waŋ ɛn tämɛ kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ Dinka community. Ɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl ɛn bia te mal.